Ihlali! Ngibizela ntoni? Jonga mntanami. Into mayenze cela undikhangele iBhayibhile yami uze nayo apha. Okay, mandiyijonga. Hayi. Dala ndikhangele iBhayibhile yakho andiyiboni mina. Intoni? Awuyiboni? Sapha lo phone. Mandiyijongisise ma. Really, nigga? Polo nantsi ma. Usebenzile ke mntanami. Into mayenze sapha zana lo Bhayibhile ukhuphe lapha kulo Thukhwaya ngoba iBhayibhile yami iyaguga. Khuphele. Somebody pray for me, oh Lord. Somebody pray for me. Somebody pray for me, oh Lord. Nyuba ntoni ke wena? Hamba, umahlamza zithi. If you know what I'm going through. Agqoka hlamza zitya, uhambe ephumza uBhobhi ngaphandle. Uhambe yokhongotha, igame yakho ukhongotha, kokhongotha wena namhlanje. Phumza uBhobhi ngaphandle. Hamba!